Tu sais, il m'arrive encore de marcher dans les ruelles où ton nom semble survivre, comme un souffle oublié qui refuse de disparaître. Je ne sais pas si c'est moi qui m'accroche trop fort, ou si c'est le monde qui garde des traces de toi sur ses parois. Parfois, j'ai l'impression que chaque pierre a retenu une infime vibration de ta voix, quelque chose de presque inaudible, un murmure si léger que je ne pourrais pas le prouver, mais que je sens pourtant, profondément, comme une présence qui tremble encore dans ma mémoire. Tu n'es plus là, et pourtant je continue de te parler, comme si ma poitrine s'était habituée à la forme de ton absence. Elle s'y accroche, elle la façonne, elle en fait une chambre d'écho où chaque souvenir rebondit jusqu'à s'éroder en poussière lumineuse. Et même cette poussière, je la garde, je la respire, je la laisse se déposer sur mes pensées. J'ai peur de la perdre autant que j'ai peur de m'y noyer. Le paradoxe est là, depuis le début. Je t'ai aimé d'une manière qui me dépasse, et je continue de marcher dans ce labyrinthe de nostalgie sans savoir si je veux en sortir. Je revois nos saisons, toutes mélangées. Le printemps où tu riais trop fort et où je feignais d'être agacé, mais où en vérité j'aurais voulu que ton rire me poursuive encore longtemps. L'été où nos ombres s'étiraient côte à côte, comme si elles s'étaient promis de ne jamais se lâcher. L'automne où tes silences devenaient plus longs, plus lourds, et où je me demandais déjà si quelque chose nous échappait. Et l'hiver. L'hiver qui a glissé entre nous comme une brume froide, lente, patiente, qui a su trouver chaque fissure que nous avions ignorée. Tu me manques d'une manière étrange, pas comme quelqu'un qu'on espère revoir, mais comme un rêve qu'on sait irrépétable. J'ai longtemps essayé d'expliquer cette sensation, ce mélange de douceur et de douleur, ce fil invisible qui serre et réchauffe à la fois. Je n'y suis jamais parvenu. Je me dis que peut-être, il n'y a rien à expliquer. Que certaines pertes sont des paysages intérieurs que l'on traverse sans fin, avec des pas qui hésitent, des directions qui changent, des souvenirs qui apparaissent soudain comme des lucioles dans le noir. Tu me manques. Et je répète ces mots encore et encore, comme si les multiplier pouvait en alléger le poids. Tu me manques quand je ferme les yeux. Tu me manques quand je les ouvre. Tu me manques dans les moments où je pense t'avoir oublié, car ton souvenir revient alors, plus doux, plus large, comme une vague qui comprend tout ce qu'elle emporte. Je me surprends à vouloir te raconter ma journée, te dire ce que j'ai découvert, ce qui m'a fait rire, ce qui m'a inquiété. Et je me rappelle que je parle à un vide que seul mon cœur continue d'habiter. Je sais que ce que nous avons eu n'existe plus, mais je n'arrive pas à le considérer comme quelque chose de fragile ou de futile. C'était vivant, brûlant, parfois maladroit, parfois trop intense, mais c'était réel. Je n'ai jamais osé te dire à quel point tu avais transformé mes gestes, mes regards, mes façons de comprendre le monde. Tu m'as appris la tendresse, même sans le vouloir. Tu m'as appris à reconnaître la beauté dans les choses minuscules. Une respiration partagée, une lumière qui glisse sur ta peau, la manière dont ton oui pouvait sauver une journée entière. Aujourd'hui encore, je me surprends à chercher ta silhouette dans la foule, même si je sais que tu n'y es pas. J'imagine parfois ce que serait une conversation avec toi, maintenant. Pas pour raviver quoi que ce soit, juste pour sentir, une dernière fois, la vibration de ce que nous étions. Je me demande si tu te rappelles nos maladresses, nos rituels, nos instants suspendus. Je me demande si ton cœur, quelque part, tient encore une trace de moi, ne serait-ce qu'une empreinte ténue, presque effacée. Je voudrais te dire que j'ai avancé, que j'ai laissé derrière moi ce que nous avons été, que j'ai appris à marcher sans me retourner. Mais ce serait mentir. J'avance, oui, mais avec toi caché dans un pli de mon histoire. Je ne te porte pas comme un poids, mais comme une lumière ancienne, dont la chaleur continue de m'accompagner, même si elle est bien trop faible pour éclairer encore. Une lumière qui me rappelle ce que j'ai su ressentir, ce que j'ai su donner, ce que j'ai su espérer. Parfois, la nostalgie devient si forte qu'elle me coupe le souffle. Je revis une seconde, un geste, une phrase, et tout se remet à battre trop vite. Et pourtant, je ne voudrais pas effacer cela. Je préfère suffoquer un instant que vivre dans un vide sans trace. Ton souvenir n'est pas une blessure, c'est une cicatrice lumineuse qui palpite quand je m'y attends le moins. Elle ne fait plus mal, mais elle rappelle, elle murmure. Elle me ramène à ce que j'ai été avec toi et à ce que j'ai été obligé de devenir sans toi. Tu sais, je crois que ce que j'ai le plus de mal à accepter, c'est pas la fin de notre histoire, mais le fait qu'elle continue de vivre en moi, malgré tout. Comme si elle avait refusé de mourir complètement, préférant se transformer, se déposer, se dissoudre lentement dans mes pensées, dans mes jours, dans mes nuits. J'ai essayé de lui dire de partir, mais elle n'écoute pas.
Et peut-être que, dans le fond, je ne disais pas assez fort. Peut-être que je ne voulais pas vraiment qu'elle s'en aille. Si je t'écris, même si tu ne liras jamais ces mots, c'est pour te dire ce que je n'ai jamais su te dire. Que ton passage dans ma vie a laissé une empreinte douce et profonde. Que tu as arraché en partant une partie de moi que je ne récupérerai jamais, et que pourtant, je ne t'en veux pas. Au contraire. J'apprends à vivre avec cette absence, à en faire une musique intérieure, un battement supplémentaire, un souffle un peu différent. Je te parle comme on parle à un fantôme qui n'effraie pas, qui réchauffe même un peu par moments. Je te parle pour que tu continues d'exister quelque part, ne serait-ce que dans la vibration de mes mots. Tu ne reviendras pas, je le sais, et je n'attends plus ton retour. J'apprends simplement à aimer ce qui reste, à comprendre que certaines histoires ne s'achèvent pas. Elles changent de forme, se dissipent, se déposent en nous comme une fine brune de souvenirs. Alors voilà, je ne t'oublie pas vraiment, pas complètement, peut-être jamais. Et c'est ainsi, et c'est doux, et c'est douloureux. Et c'est la preuve peut-être que ce que nous avons été, un jour, a touché quelque chose d'essentiel. Je continue d'avancer, et quelque part, dans un recoin discret de moi, tu avances encore aussi.